Happy Sunday cibai ka lo buk sal hai. Tuzing caan ah sharingnak nei leh thei dingin damnak caan ah in petu kan biak Pathian a hmaisa a min ka thangṭhat. Cathianghlim siarnak ka run nei ta ding. Thuthangṭha Luka a tumpi 17, a fate 17 in 18, a thulu ah Jesuh in mi 10 a damter. Jesuh in damnak a ngahtu cu mi 10 an si. Pakua teh khui ah so an si? Ziangah so hi ramdangmi pakhat lawng in Pathian hnenih lungawinak pe dingah a rat, a ti. A thuthianghlim kan siarmi kan zate nunram ah Pathian in a thar in thlua in suahsak cio hram seh. Amen. Tuzing caan ah unau ziangmi si a thar in thazaang lak sal ding ka duhmi cu damnak a ngahtu hi mi 10 an si nain lungawi thu a simtu cu pakhat lawng a si. Cumi ah hin hi unau nang le kei te hi kan rak tel pang maw? Tuzing caan ah kan dinhmun kanmah tein cek awk thar sal in harsatnak kan tonmi pawl, Bawipa kan aunak aw pawl in pe nain lungawi thu simnak cang thiam loin caan kan rak hmang liam pang sual maw? Thlarau Thianghlim a ning han hlan ah unau kan cek awk thar sal a ṭul a si. Damnak ngah duh ah Bawipa kan au. Kan hnaṭuan hlawhtlin duh ah Bawipa kan au. Sum le pai hman ding kan neih lo ah Bawipa kan au. Kan dam lo caan ah Bawipa kan ko. Asinain damnak in pek ih harsatnak kan tong tu ah hnaṭuannak simpi lo in si maw? Sum le pai tlaksam ruangah a si maw? Innsang harsat ruangah a si maw? Damlonak sizung inn ih mangmuang vansang lam kan ton ruangah a si maw? A phunphun kan parah harsatnak kan tong, Bawipa kan au, kan ngen. Bawipa in kan aunak awka in theihsak ih kan ṭul kan sammi in pek, damnak kan dil damnak in pek, sum le pai hman ding kan nei lo ih kan hman cop in pek, sin le fen hruk ding kan nei lo ih kan hruk khop in pek, ei ding ti le rawl kan nei lo ih kan dil, kan ei khop in pe. Hnaṭuan kan simpi lo ih hnaṭuannak ding hmun le ramte in hmuh, in khih hmuh. Cumi ah kan dilmi pawl Pathian in in pek ih a hnenah lungawi thusimnak cang thiam leh loin unau tuah zin peng kan rak zawh pang sual maw? A thar in cek awk thar sal dingah ka run sawm duh. Thlarau Thianghlim kan parah ning han hlan ah unau a thar in tuizing caan ah cek awk thar sal uh si. Kan ṭul kan mamawhmi hmuah in pe dingin kan dil. Kan dilnak Pathian ih duh zawng hi second 1 minute 1 te tal hi caan kan rak hmang ve pang maw? Pathian in kan ṭul kan sammi in thei in pek, a hrangah ziang si na pek ve ding? Lungawi thusimnak ah ziang si na pek ve ding? Na pek thei sun, ka pek thei sun cu kan caan sunglawi. Amai ram hrang ih kan ti thei sun cu a thuthangṭha siar ih thangṭhatnak hla hlan hi a si. Unau, cumi te lawmmam hman hi kan ti thei lo ding maw? Tuzing caan ah kanmah tein a thar in cek awk thar sal uh si. Lungawi thusimnak cang thiam sal uh si timi tuizing ah a thar in ka run sawm a duh. Damnak ngah duh ah kan pan. Kan hlawhtlin duh ah kan pan. Kan luat duh ah kan pan. Cumi kan mamawh hmuah kan tisakter ih kan dil ih amai duhmi hmuah peknak cang thiam lo, simnak cang thiam lo ih kan rak um aa pang sual maw unau? Tuizing caan ah a thar in cek awk thar sal uh si. Damnak a ngahtu cu 10 a si. Lungawi thu a simtu cu pakhat lawng, cumi hmanh a ramdangmi Samaria mi a si. Unau, nang le kei kan nun ah hin hi, himi thu in hi conak in run pek hram seh. Kan nun ah hin hi thar in cek awk thar sal ka run sawm duh a si. Tu ah khal harsatnak a phunphun kan tong. Thla kan cam, kan dil, kan ngen, a phi kan ngah lomi tam zet a um. Ṭul in ti hrih lomi hi cop le cilh in pe lo ih, ṭul in timi hi cop le cilh in pe. Cumi kan ngah ah hin hi kan diriam tawk ih, in pekmi ah hin hi kan lungawi tawk ih, a hnenah, "Bawipa, ka lungawi a si, nangmai zarah, nangmai ruangah hi vek dinhmun ka ding thei a si," timi tuizing caan ah lungawi thu veikhat te tal na sim maw? Cek awk thar sal dingin ka run sawm thar sal duh a si. Kan ngah duh lam ih Bawipa kan au vekin thluasuah malsawm in pekmi hi a hnenah lungawi thu sim ringringtu si cio uh si timi hi tuizing caan ah a thar in ka run sawm aw duh a si. Lungawi thu simnak cang thiam lo pakua lam vek si loin, lungawi thu simnak cang thiamtu hi pakhat kan si ve theinak dingah tuizing caan ah harsatnak a phunphun kan parih Pathian in a mi a fate kan sinak in fiahnak a phunphun kan parih a harsatnak a tontir tikah hin hi kannih cu kan phur thei lo ih leilung tlun lei taksa nomnak lamah kan felet ih cutin in zin peng kan zawh. Cutin ding khi a si lo unau, tuzing caan ah Bawipa in a fate a si lomi cu nun in sim dah lo. A fate a simi cu nun in sim, ziangahtile a umzia in theihter duh ruangah a si. A hnenah kan hoi ih, a lam kan hoi ih, kan sual kan mawhnak in theihter duh ruangah a si. A lamah kan hoi ih, amah kan au ih, Amah kan kaih ngah sinsin theinak ding ih kan parih a thlentermi a si. Himi a fa ruangah, a fate sinak in coter ruangah, a fate dinhmun in reh ruang ih hivek kan parih harsatnak a thlentermi hi a si. Damlonak in si maw, zatlaknak in si maw, rawl le pi ruang ih buainak in si maw, kan hnaṭuannak simpi lonak in si maw, harsatnak ei ding sin le fen kan neih lo caan in si maw, himi hi unau tuzing caan ah Pathian in i theih lo ruangah hivek ka parah a thleng rak ti hrimhrim hlah law. Cuvek na parih a thlen kha lungawi thu sim deuhdeuh sawn aw, ziangahtile a fa na sinak a fiang sawn a si. Bawipa in a fa a si lomi hi nun a sim lo. Bawipa nun a simmi cu a fa a si. Unau tuzing caan ah a thar in na nun ka nun cek awk thar sal in tuah ṭulmi, rem ṭhat ṭulmi um a si cun rem ṭha sal le uhsi. Nitin tein cencerh cangcim ei ringringtu, cawhnawi ti in ringringtu men si nawn hlah uhsi timi hi tuizing ah a thar in ka run sawm aw duh unau. Rawl hak ei a cu zo. Kan parah harsatnak a thlen tikah hin hi feletnak men le zin peng zawhnak men in hmang loin Bawipa ka parih na thlentermi hi ziang si na hmaiah ka tuah sual, ziang si keimah hi nun thu sim in duh ih, ziangmi zin si zawhter in duh ih, na duhmi in sim fiang aw tiin Bawipa ih kan parih sim duhmi, rel duhmi, phuan duhmi a neihmi kan ngah hlai hlan lo. Job ih Thlarau Thianghlim, Jakob Thlarau Thianghlim a buan bangtuk in zan var tein a buan kan hmu. A duhmi, a tumtahmi a ngah hlai hlan lo. A buanmi cu a kai hnget ringring, a buanmi in i thlah thlang aw, khua a vang thlang ding a ti. Ka duhmi i pek hlai hlan lo, i sim hlai hlan lo, ka lo thlah lo ding a ti. Curuangah unau, Jakob ih nun ah hin hi tuizing ah a thar in kan cuang ve kei nuh. Bawipa ih kan parih harsatnak a thlentermi hi nun sim in duh ruangah a si. Ziangmi si Bawipa in sim duh timi kan ngah hlai hlan lo buan ngamtu kan si cio theinak dingah tuizing ah himi lungawi thu simnak cang thiam lo mi pakua lam vek si loin lungawi thu simnak cang thiamtu, damnak a ngahmi hi sim lo thei lo nun neitu, a co ngahtu hi mi pakhat pa ih nun ziaza hi kan nun ah kan cawn ve ih kan thlun ngah ve theinak dingah tuizing ah himi a thu tawite hmang in kan zate nun ram ah kan nun a thar in cek aw thar sal in thlarau lam ih kan cah sinsin theinak dingah le hi tisa lam, tisa thilri, tisa diremnak men le tisa duhdan men in ke kan karmi, zin kan zawhmi hi tansan in Thlarau Thianghlim in tuini zing ah a thu hmang in kan zate nun ram ah in run tongtham cio hram in lungawi thu simnak cang thiamtu kan si cio theinak dingah a thu ngaitu kan zate nun ram ah Pathian in a thar in thlaw in suahsak cio hram seh. Amen.